чаңгызывай дүжүмет дээш мени боолаар. Арат чазаан баштааным дээш мени боолаар. Арат намга киргеним дээш мени боолаар. Арат чоннуң дайзыны дээш мени боолаар. Таңды-Тывам чуртуңар бооп артар болзун. Тараалаң шөл шөлүңер бооп артар болзун. Аяс-көк дээр дээриңер бооп артар болзун. Ас-Кум хемнер хемнериңер бооп артар болзун. Кара-Нөгүл туттурар хүн черле келир. Ханныг чажыт илерээр хүн черле келир. Алдар-адын агартыр хүн черле келир. Актыг шынын йөрээдир хүн черле келир. Алдар-адын йөрээдир хүн черле келир. Правительства ТНР Сат-Чульмин Тажи попросил помочь в решении ряда вопросов, стоящих перед ТНР: об открытии рабочего факультета для Тувы в СССР, об организации в Туве научных экспедиций Российской академии наук по сельскому хозяйству, об организации в Туве работы медицинской экспедиции Комиссариата здравоохранения РСФСР, о заключении договора о технической помощи Главному управлению золотодобывающей отрасли ТНР, о помощи в строительстве международной автодороги между СССР и ТНР, о производстве первых тувинских денег в Советском Союзе, акша, о помощи в приобретении для столицы города Кызыла киноаппаратуры по воспроизведению звукового кино, об отправке в Туву военных специалистов, о помощи в кадровом вопросе, предоставлении советского специалиста на руководящую должность автопредприятия «Совтувтранс», о помощи Совета воинской обороны СССР в отправке в Туву советского советника, о помощи в отправке в Туву советских советников в Совет министров и министерства ТНР. Тыва күрүнениң сайзыралынга улуг идик-хуузун Сат-Чульмин Тажи киирген. 1921 чылдың августан эгелеп ол Чөөн-Хемчик кожууннуң чагыргазынга ажылдап эгелээн. Тажи с 1925 года начал свою государственную деятельность в правительстве Тувинской Народной Республики. Он был избран членом Президиума Центрального комитета ТНРП. Спустя 2 года, в 1927 году, он был назначен на должность министра внутренних дел Тувинской Народной Республики. Тургустуңар. Тываның төөгүзүнде Сат Чимит-Дажы эң-не бир дугаар даштыкы журналистерниң айтырыгларынга харыылап, интервьюну берген удуртукчу. Санаширев Огуй, я понимаю именно в том, что он стал председателем правительства Республики Тыва, когда ему было 35 лет. Всего 35 лет. После подвергся вместе со своими товарищами репрессии, и в 38 году, когда их расстреляли, то им было всего по 44 года. Естественно, очень хотелось. Вот, руководство республикой, Шолбан Валерьевичем реабилитировал светлое имя тех людей, которые стояли у истоков образования нашей Тувинской государственности. Дөрт бүдүжү хүрээлерни катап туттурган. Тываның эң-не кол угланыышкыны мал-маган сайзырадыры болза эки-дир деп билгеш, 1933 чылдың, 1938 чылдарда көдээ ажыл-агыйны дыка-ла сайзыраткан. Сат Чимит-Дажы ажылдап турган үезинде бир дугаар национал валюта акша тып алган. Все наши усилия, совместные усилия сбудутся. И мы обязательно установим памятник славному сыну тувинской земли Сат Чурмит-Дажы Санашири-оглу. Чурмит-Дажи поставила вопрос об отправке в Туву научно-изыскательской экспедиции для изучения перспектив Ак-Довуракского асбестового месторождения. В июле 1932 года в Туве силами Хакасско-Минусинской геолбазы Союзгеологоразведки началось исследование асбестового месторождения. Это месторождение было названо именем Сата Чурмет-Дажы. Бодунуң бодалдарын дорт чугаалап чораан. Мал-маганның дүгүн, эъдин, сүдүн чүге даштыкыже дужаап болбазыл деп бодап чораан. Базым-даа базымче бичиилеп, бодунуң бодалдарын боттандырып дээш, кезек бодалдары база херек кырында бүдүп турган-даа болза, чамдыктары боттанмайн барганы хомуданчыг. 16 октября 1938 года по этому сфабрикованному делу, как руководитель контрреволюционной шпионской организации, Сат Чурмит-Дажы был расстрелян вместе с семью членами правительства. Это дело вошло в историю Тувы как дело девяти. Из девятерых приговорённых к расстрелу членов правительства двоим из них заменили меру наказания 8 годами лишения свободы. Ол өг-бүлезинге кончуг берге үелер дүшкен. Оларның бар-ла эт-севин шуптузун хавырып алгаш барган турган. Мени Чымба Минчимаа Санчаевна дээр, Сат Оожамаа Чурмит-Дажыевнаның уруу мен. Бөгүн кырган ачам Сат Чурмит-Дажы Таныш-Ширеевичиниң чырык адын мөңгежидип, ооң тураскаалын тургузуп, ооң амыдырал-чуртталгазының, ажы-төлүнүң дугайында, ооң дугайында номну үндүрер деп турар. Ачам Чурмит-Дажы Ширеевич Тывавыс күрүнениң көскү ажылдакчызы, ажы-төлүнге үлегерлиг чижек болуп артар. Ынчангаш бо хамык чонумнуң кылып бүдүрүп турар үүле-херээ база Тывавыска төөгү бооп артар. Волонтёрское движение «Салгын». Аплодисменты. Это ветераны ансамбля «Салгын». Они с неиссякаемой энергией берутся за любую благотворительность. У них жизненный девиз: «Потеря языка и истории — более серьёзная утрата, чем потеря земли. А смерть языка — это потеря культурной автономии, духовного и интеллектуального суверенитета, потеря души». Давайте встретим и послушаем их. Микрофон свой передаю общественному деятелю, основателю Серебряного волонтёрского движения «Салгын», заслуженному учителю Республики Тыва и Российской Федерации Анай Балчыровне Кара-оол. Экии, хүндүлүг бо кежээниң киржикчилери. Мен силерге көвей чүве чугаалавас мен, бир-ле мында бистиң бо чагырыкчывыстың, шаандагы чагырыкчывыстың дугайында аажок чугаалап турар болганда, А мен силерге чүгле бо «Салгын» агитбригадазының дугайында бичии чугаалай каайн. Оон ыңай амгы бо чаа мэр город ынчан аажок аныяк турган. Ам бир-ле дыл дугайында суртаал салыр деп турган болганывыста, мэр город дээрге кайын боор база, бодун база орустап турар болчу. Ийе, хоорайның чагырыкчызы. Ам дылывыс дугайында мии отта бичии доктаап каалыңар, шын бе? Мында көрүңерден. Мону болза бистиң эртемденнеривис айтып берген чүве меңээ. Мен бодум ада-өгбемни ханы беш чадага чедир билир мен. Силер база уругларыңарга ону өөредип туруңар. А бо мен-дир мен, мен. Оглум ам силерге эң-не билдингир кижи Шолбан дижик. Шолбанның оглу Валера. Валераны мен ам внугум деп чоруур болдур мен. Ол ам соора орустап турар болчу. Шын чугаалаарым болза, ачым. Ол оглум оолдуг апаарга, чечим. Ооң оолун ачың-чирим дээли мынчалдыр адап чоруй баар. А мээң назынымга чедир бо хиреге чеде берзимзе, аас-кежиим ол, ол хире чедер харык кайда боор? Ам безин 80 ажа берген кырган-авай. Ам оон ыңай маңаа херээлиңер. Адавысты. Мен-дир мен че, мээң ачам ол. Бо ачам болза улуг лама чораан кижи. Ооң ачазы Бурган-лама дээр. Бурган-лоң дээр. Ону кырган-ачам дивес, чүге кырган-ачам дээр мен, ол ачамның ачазын быра кырган-ачам дээр эвес мен, элиңсем дээр чүве-дир. Оон арткан кырган-ачамны холуңсам дээр-дир, элиңим дээштиң. Мен маңаа чедир айтыртып алган мен. Ону меңээ айтып берип турган кижилерим болза, эртемденнер, мында бар-ла боор, Салчак Василий Савырович. Ооң-биле аажок тудуш ажылдап тур бис. Оон база бир харын бистиң үе чеде берген боор, ам уттуп алган, кырый берген болгаш. Кым ийик, дуу ол-дур ийин бо? Байыр-оол Монгуш. Ол, ол, ол. Кады ажылдап турар өөрүм ол ийин. Ам кырый бээрге шупту чүвени, шагдагы чүвени дыка эки сактыр, дүүн чаа болган ышкаш, чоокку чүвени уттуп турар апаар чүве-дир. Силер база ол назыга чеде бээр силер, мени хоштулаваңар, шын бе? Ам бо «Салгын» агитбригадазын кылып эгелээн чүвевис болза бо. Ол мэр город деп турган киживис ынчан ам школага эвес, должностка ажылдап турган чүве. А Бичелдей даргавыс болза ынчан министр турган, ам Чаа-Хөлдүң хүрээзин тудар деп, ол хүрээже чагдай берген чүвевис болза, суг адаанче кире бергенде, бо бурганны уштур деп барган улус-тур бис ийин. Ол бурганны уштуп алгаш, ам Чаа-Хөлге чаа хүрээ тудуп аар деп. Ол хүрээни харын тудуп алгаш, 5 ай иштинде-даа туткан бис. Ам дагда ана чайгы хүрээвис база бар. Хүрээлерден эгеледивис, суурганнардан эгеледивис. Бо аныяк кижилер болза биске хөлчок дузалашкан. Ам кырганнарывыс болза харын ам уттуп артып-даа турар болзувусса база шүшкүртүп-даа турар-дыр бис. Бо өөрүвүстү, бичии дуңмаларывысты көгүдеривиске амыр чорду. А бо болза Хендерге хүрээзи-дир. Мээң ачамның ачазы Бурган-оол деп кижи бо-дур. Көөрге, репрессия үезинде куйга чурттаар кылдыр шиидип каан. Чогум томсуктадыр дээрге кырый берген чүве ийин. Ооң оглу ачамны бо амгы репрессия музейинге 1 чыл иштинде шыгжап келген. Ам ол-ла кырган-ачайның куюнга чурттап турган черинге шак мындыг тураскаалды болза мээң оолдарым кылып калды. Бо эрги турган Чаа-Хөлдүң ол куюнуң кую ол-дур. Чаа черже көжүргенивис ол-дур. Ол көжүреривисте Кадыр-оол Алексеевич ынчан министр турган чүве, кончуг быжыг хая өртээр кижини тыпкаштың, эң-не быжыг дагда болза тудуп каан, барган кижилер бар-ла боор. А бо хүрээни болза чүгле 5 ай иштинде туткан бис. Собраны средств около 1 миллион 800 миллион рубльду тудупкан, чыыпкан улус-тур бис. Бо бүгү болза чүгле чоннуң ачызы. Дуу хамык ол артистеривис база бо артистерни дөмей-ле хөлчок эки активчи артистер. Ам бо концерт көргүзүп турар кижилер дээрге база бистиң удуртуп алган кижилеривис-тир бо. Ана артистер деп бодаваңар, мээң удурткан кижилерим-дир. Ам ындыг чүве ийин, шыны ол. Оларның-биле чер кезип чорааштың, эңме чок акша чыгган бис. Оон бо даргалар болза хөлчок дузалаар чорду. Спонсорлап турган даргаларывыс бо-дур бо. Дөгере. Ам ана активчи кижилерден Доржу Робертти мактап ханмас мен. Акша-көпеен-даа харамнамас чүве-дир. Ол-ла тудуп турар чүвевиске черле дыка-ла хөй акша салды бо. Оон өске Чөөн-Хемчикке чоруурувуска бо Шүрмет-Дажы кырган-ачавыстың, даргавыстың ха-дуңмазы-даа эңме чок чүве-дир. Ам бо чыгган акшавыска четпейн баар болза, олар ам мал-маганын-даа болза салыптар болгай дээн. Ындыг боор. Чаа-Хөлге хүрээ туттурувуста, ол улус хойну, чеди хой бир болдурганы чаңгыс 5 ай иштинде болза, боттары-ла үлежип алгаштың, агитквартира аайы-биле улусту чемгерип тургаш, 11 тудугжулуг бис, 5 ай иштинде тудуп үндүрүпкен. Ол чараш хүрээвис мында кайда, дуу чурукта болган боор. Ам кылып үндүрүп алган улузувус болза, дуу ол Оюн Дамчайны болза кылып алган бис. Оюн Дамчайны. Ында ам схемавыс, аллея памяти деп чүвени кылыр бис. База-ла Кадыр-оол Алексей, Кадыр-оол Алексеевич ол удуртур. Ам безин ында ам схемазын тургузуп каан. А схеманы көрзе дээш, бо Чурук Аза дээн оглум болза чиде сала берген. Оозу ам дүлү аны дүрүп каан чыдыр-ла. Кандыг схема кылыр силер? Ында ам бо Дамчайның схемазын, чуруун болза кылып алган бис. Хемчик-оолдуң база ам дораан болур, акшазын дужааптар бис. Чүрмит-Дажының ам бо концерттен база төне бээр боор, болу бээр боор деп. Ооң сөөлүнде бистиң походувус ам бо Кырган-авайже кээр бис. Ооң айгызын ам аныяктарга дамчыдып бээр мен, олар-ла ам удуртуп баштап чоруй баар боор. Мен кырган кижи, коргай мен ынчалдыр. Бо Кырган-авай болза кылбас-даа арга чок. Ол кылып алган чеди киживистиң бюстузунуң мурнунга бир хамның, бир ламаның бюстузун база тургускай-ла бис. Хөөкүйлер кайы хире репрессияга таварышкан-дыр, кайы хире мындыг түрегделди көрүп чораан-дыр, көрүңер даан. Мен болза контур лама кижини кургут иттип чораан кижи-дир мен. Чүгээр үнген чүвем мени азырандыга берипкен. Доо деригеш Оюн Дамчайның улустарынче. Ынчангаш мен репрессияга таварышпайн барган мен. Оон башка ам чүгээр-ле дизе, малчыннап-ла чораан боор мен. Мени ам школадан үндүрүптер болгай. Албас-даа турган. Баш удур мени харын аар азырандыга берипкен эки болган. Бо Кырган-авай дугайында билир боор силер ийин ол. Бо мемориал музейинге барган улустар болза билир боор. Билбес болза, чугаалай кааптайн бе? Че, чугаалай тыртып берейн. Бо кижи Өвүрнүң Борашай деп черге чурттап турган-дыр. Моол-биле кызыгаарга. Аңаа чурттап турда, хөөкүйнү совет медицинага удур улус эмнеп турар сен, хамнап турар сен. Оон сээң оглуң болза домзактаан, бо-ла тырып каапкан бо. Оглу дийин бе, эң улуг оглу. Бо Кырган-авайның. Дээштиң тудуп алган. Милицияның ол ынчан тудуп апарган кижизин чаннып чадап каан шей, мени домзактапкан, көр. А моон соңгаар чаралга барбас мен, аалымга олурар мен, мени хүлүп-даа каап көр, шагдагы-даа кадартып көр дээрге, Калчарова дээш, чүү деп-даа кончаан-дыр. Ам ол үеде херээженнерниң ам эң бак сөглээр сөстери сөглеп хат болган, чаа канчаар ам домзактаан, 5 чыл берип каан. 5 чыл иштинде домзактап каарга, ам дең бол чадап каан кижиниң мойнунга куш кылдыр хуулуп алгаш-ла кээп чугааланыр болган шей. Бо эктинге олуруп, бо эктинге олуруп, ынчалдың, мынчалдың эле дээш чугаалап турган, ооң соонда ол кижи тениң аарый бергеш өлүп калган-дыр. Экиртип чадап каан. Бо Кырган-авайны ооң сөөлүнде мырыңай 15 чылга шиирипкен. 15 чылды бээрде ынчан ам Тыва тускай-ла болгай бис. Тывадан дашкаар Черногорскийже шөлүпкен. Ынчан лагерьниң начальниги бо кижиниң хуу-херээн номчуп көргеш, совет медицинага удур ажылдап турган кижи-дир. Мээң кадайымны совет медицина эмнеп чадап каан чүве болгай. Дилеп көрейн ону дээш дилээрге, мээң ханы кылып чораан ажылым-на-дыр. Чайладып каап болур мен, а мени ооң соонда та канчаар шиидер сен дээрге, чок, салып чорудуптар мен деп. Салдып чоруптарыңга херек чок, мени ап одаарга, улам-на муңгаштап кал. Кайнаар үнмес кылдыр, кончуг улуг шоочаны шоочалааш, кончуг-ла анчыыны тудускаш, дендии каржы, шагдагы кадартып кал дээн. Үнеримни бодум билир мен дээн. Ооң соонда ол дарганың авазын болгаш, кадайын болгаш кадайының авазын эмнеп каан. Ооң соонда көрүп көөрге, кижи чок болган-дыр, баа кайы, кадарып турган кижиң кайы деп, чок. Бөрү кылдыр хуулуп алгаш, Шемиге чедип келген-дир. А ол шагда телефон бар эвес, улузу Шемиге келген деп канчап чүвени билип алган дээр силер, көрүңер даан. Шемиге аалдар чурттап турар үеде аалга бөрү маңнап келген-дир. Кожазы ашак ол бөрүнү адар дээш белеткени бээрге, кадай өөнче кире халааш, боду кылдыр хуулгаш, дүрген чыглыңар, мээң ажы-төлүмнү, ха-дуңмамны өөредип чыгыңар дээш, ам чугаалааш, үениң бергези келир, ынчалза-даа бистиң чырык хүнүвүс база кээр эвес бе? Ламаларга тейлээр апаар силер, хамнарга тейлээр апаар силер, бистиң үевис келир, ажырбас дээн-дир. Ынчангаштың ам бодум өлүм-биле өлүп каар мен, мени маңаа ажаап каар силер дээн, бодунуң өлүмү-биле өлүп калган. А бо кижиниң төрелдери дендии хөй-дүр. Тудуп аарда, алды кыстыг, үш оолдуг турган кижи-дир. Алды кыстың ийизи авазындан өзе бо хамнаар деп чүвени ажыдар чүве шээй, кандыг эртемни канчалдыр кылыптар чүвел. Оозун эртип чадап кааш, өлүп калганнар-дыр база кончуг аныяк назында. Оон өскелери ам-даа чурттап турар. Кызылда база эңмежок чорду, төрелдериниң ады-бажын бижип алдым. Ам база бир чыып алгаштың, канчалдыр эрттириптер бис, аваңарның тураскаалын канчаар кылыптар бис? Кылырда чүве, хамык чүве акша-көпеек-тир чүве дийин. Канчап акша-көпеек чыыптар бис деп чүвени болза мынчаар дугуржуп аптар бис. Өөрүм дендии хөй. Дуу-ла Кадыр-оол Алексеевич база-ла ол-дур. Ону ам дилээр мен, кайда баады, бюст кылыр киживис кайыл деп суг. Ийе, бюст кылыр киживис кайыл, канчап-даа. А кижилерни организастаар кижи, мен дайыргаштап-даа тургаш болза, чыыптар мен, айырбас. Концерт база бо мээң улузум-дур. База эдертип аар мен. Дөгерезин ап турбас-тыр мен, район баарда. 13 кижи алырса-ла чедер. А? А, памятник ол-дур, ол-дур. Шак ындыг кылыр бис. Ол ыяштарын олуртуп каан. Ам-даа неме чараштыр кылыр апаар бис. Ол схемазын ол мынчалдыр кылып алган улус бис. Ам колдуунда бо аныяктарны кииржиптер деп турар бис. Аныяк волонтёрлар бо бистерден артык көвей чүве-дир. Оларның чүнү кылып турарын билбес мен, көөрүмге-ле чоруп-ла чоруп алган болуп турар улус чорду. Ам бистиң мында харын ам бо боттуг ажылды кылып-ла турар-дыр бис. Бо кижилеривис бо, ол Кырган-авайның акша-көпээн чыгжып берзимзе, оон ам харыысырай-ла бээр болдум бе деп бодап тур мен. 80 хар ажа бердим шежин. Кончуг чүве-дир моңар. А, 100 хар берип көрүң. Берип көрүң. 100 хар оода тозан дедим. Ам бо улустарывыстың үш киживистиң ам белен, дөрт дугаарында Өвүрже бо холдаар бис ам. Болзун, төрелдерин чыып алган. Янзы-бүрү хемчегни ап тургаш, ажылдаар апаар, аныяк улус ону билир силер. Мээң өөрүмден ам мында ам кижилер чогул-ла-дыр, доо Монгуш бар-дыр. Монгуш бар-дыр. А, Валентина, Валентина Торукбаевна оранчок аныяк. Ынчалза-даа кады дендии ажылдап чораан бис. Мен кырган, ол аныяк-даа болза, параллельный. Кедергей хөй-ниити ажылдап турган дээш, хөй-ниити ажыл ажылдап тургаштың, күрүнеге четтирдим дээр мен. Бо хөй-ниити ажылын кылып турган дээш чорудуп берген медалым Москвадан. Херээжен дарга чор. А бо үш оолду Афганистанче чорудупканың дээш, кайын мен чорудуптар мен, күрүне чорудупкан. Берген медал-дыр. Оон өске медалдарым-даа канчаар, бо ийини хүндүлээрим аар. Кадыр-оол Алексеевичиге берип каан мөңгүн медалы бар, чам-чам ойталап бүжерлиг чүве-дир. Че, ол-дур, четтирдим. Ам ийи чаңгыс номеривистен база киржипкештиң. Ооң соонда база ам кандыг-кандыг ажылдарда уламчылаптар бис. Бо салгын агитбригадазының ажылы ол-дур. Кандыг ажылды кылып турган эвес бис, ханам схемазын бо көргүзүп турар шей. Ажырбас. Ажар ону хайрар не. Кылыр-даа чүве-дир, кырган-авай. Амыдырал-чуртталгада анаа бөдүүн ава-дыр мен. Ажы-төлүм чөленгиижи, амыралдыг эне-дир мен. Даңгаар эртен ажы-төлдү далаш-биле оттурар мен. Буу-хаа чүве болбазын дээш, будильник-даа апаар-дыр мен. Амданныг чем кыла кааптар, анаа повар база шей мен. Амытан чон тарый бээрге, аяк чууру база мен мен. Оон үжүн уругларның дем онаалгазын хынадыр шей мен. Ону чүү дээр бис? Даады болур дайылдалда тамада мен, хөгжүмчү мен. Пайга-акша төнүп калза, банкомат мен, кассир мен. Кончуг соокта одакчылаар кочегарist база мен мен. Оон соонда чүнү кылыр кижи бар мен арым. Кочегарист база кочегарладым хан. Алгыш-маргыш болу берзе, аптакаат мен, судья мен. Иштин-даштын ажылдарга инженер мен, агроном мен. Херим иштин дашты шилбиир, хердипсимзе дворник мен. Ажыл кылып турарым дээш, акша меңээ кым-даа бербес. Алыр, а мен ону дилевес мен. Алыр пенсиям база бар-ла. Пенсия-праздник чедип келзе, пенсиямны апкаштың, эштеримче телефоннааш, экскурсиялап чоруптар мен. Не слышны в саду даже шорохи, всё здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать всё, что на сердце у меня. Трудно высказать и не высказать всё, что на сердце у меня. А рассвет уже всё заметнее. Так, пожалуйста, будь добра, не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Сен берип бээр. Ооң соонда мында Талазы-биле внучкалары болуп турар бис, ам-даа Санчаевна чугаалады, бис ам бичии уруу, Блондина Чырмит-Дажинниң уруу, ында-ла бо бистиң «Салгын» бөлүүнүң активчилери-биле, Анай Балчыровнаның ачы-дузазы-биле Сүт-Хөл кожуун, төрээн чери Хайыракан болгаш Чадаана хоорайга база улуг концертти кылган бис. Чоннуң ачы-дузазы-даа, деткимчези-даа кончуг болган. Ынчангаш бо кежээ база мында келген Чүрмит-Дажының хөй санныг салгалдарынга болгаш келген тыва чонувуска, Анай Балчыровна, силерниң мурнуңарга шуптуңарга улуу-биле четтиргенивисти илередивис. База ынчангаш боттарывыстың холувустан акша-көпеекти салып турар бис. 1928 чылдан тура, 26 чылдан тура кылып эгелээн маркаларның иштинде чаңгыс борбак, ады-сураа билдингир Тываның баштыңчызы, Тыва чазактың баштыңчызы Сат-Шүрбет-Дажының марказы бар. Ол марканы харын-даа база контрладып каап шыдавайн бардым. Өске шупту документилерде бо күжүрлерниң арын-бажын, адын-сывын, дөгерезин балап каапкан бис. Харын Сат-Данчайның, ой, Оюн-Данчайның ады демги эң баштайгы акшавыста турган. Ону балап кааптар аргазы чок боорга, акшаның бодун бүрүнү-биле репрессияладып каапкаштың солуп каапкан. 80 каш дег, 80 каш дег. Үденчизинде чүве. Ол бир дугаарында ол комиссияның даргазын кылып каан. Оон соонда ынчан кырганнарны эдертип алгаш, улустуң хөөрүн кайыын тывар дээш, дыка хөй ажылды кылган бис. Чедир кылып шыдаваан чүве, ам чүл дээрге төөгүнү орта бүрүзү билбес. Чаш быдыг бол тудугжу кижи ындыг, ол мис салгалдып каан. Шаам-биле ажылдаан мен, шын чугаалаарга. Хөй кылып-даа чүвем чок, шаам-биле ажылдап кылганым ол шын чүве. Ынчангаш бо бодап турарымга, бистиң төөгүвүс, Тывавыстың төөгүзүн херек кырында болза, кым кижи канчаар ажылдап турганын, чеже кире ындыг чүвеге берге чүвеге таваржып турган, ынчан ол хамык чүвени номчуурга, чамдыктарда кижиниң караа систип кээр чүве. Чамдыкта улус хей улустарны суг боолап каар чүвени көрген бис, ол Туранга ындыг чүве турган, Тандыга ындыг чүве турган. Ам канчаар, төөгү эвес, төөгү ол чүвени херек кырында болза көрүп турарым, мен база кончуг шын деп бодап турар кижи мен. Ынчангаш мен Совет организовали работу, большой поклон, спасибо большое. Ындыг чагай. Өлүрүкчү кызыл тыным үзүп каарга, өрүп көк дээр ол-ла хевээр бедип турар. Өндүр дөгээ ол-ла хевээр бедип турар. Мугулдурга өдүректер салдап ойнаар. Уулган мөчүм бир-ле черге көмдүрүп каар. Улуг хемим ол-ла хевээр чалгып чыдар. Буян-хөөн дуңмам уруг ыглап артар. Уругларым ачы-далга тыптар. Хүнээректиг деспек черге чыдыскаан мен. Күчүргептер чүрээм өттүр дааштап адар. Чыдыным